अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 21 tarík Me 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Bangladecóttun Bormát hána finar modot goríbar Bangladecór military loiyóre mocora goijjé dé iín ódda, ziín Coast Guard asé Bangladecór, itarar torfóttun tablet biyari ókkol tuwai tuwai dóredde híin ódda, Mog bagir torfóttun ziín Arkanor mazé Rohingya koumor zomin hári loi tarár Mogoré dedde híin ódda, Rohingya ókkolólla buliyóre Bormár kanun zibá asé, ibáre aij foijjonto no bodoledde, iínor babote hoiyum buli acá gorí. Zibá uggúa niki Rohingya koum Bangladecór mazé 10 lakor uore sára loiyé dé, itaráre wapes fargarár bodolar mazé Arkanot hána finar modot duniyattún foóñsaibolla, Bangladecót uggúa koridor banaibólla, endilla UN or torfóttun ofar diyé ar híbaré kamiyab goríbolla interim government zibá Bangladecór asé, ibár torfóttun kucíc gorér, kucíc gorár mazé decór ziín niki tana saiya zedún asé, iín loiyóre yó mocora gorá forer, beggúnore mana forer, yíanolla buliyóre taalukat asé dé héndilla Rohingya koumor activist ódda leader ókkol dé híinoré yó Bangladecót dhaikké, Mog bagir zimmadar ókkoló dhaikké, baade Bangladecór hókumot ódda military ar siyasi party ókkolór dormiyanir mazé yíantu hoek din óiye dé beca beci mocora ókkol soledde yíanor mazé. Zibá niki Bangladecór military chief Wakaruzzaman Khan hoóde ibár torfóttun hoódde, ziín Bormár mazé hána finar modot ókkol foóñsa foredde óite gile añár torfóttun yían sáf gorí hoói didde honnán hoilé, military council ziín niki asé, itaráre edíkka félaiyóre báfedde óite gile bout dhílla mockilati loiyóre samna gorá foribó dé yíanolla. Agottún Bangladecót asé dé Rohingya iínoré Bormár mazé repatriation gorá foribó, baade héndilla Rohingya híinolla hána finar modot, dabai ocút ar hefazoti entezam ziín bicí zoruri lage dé cis bis ókkol foóñsaibar babote héndilla mocora goríyum, eén hoiyóre Wakaruzzaman Khanor torfóttun hoiyé dé yíanoré yó dahá giyé, ar híbar torfóttun hoódde agottún Rohingya fargara foribó, baade hána finar modot gorí foribó dé. Yáto ettú fargaraiyum, uttú ekule faraibó, iín hudún kéla kélaiya banaibó, ekkada kanuni bebosta ham ziín niki asé, iínoré gorá foribó, eén hoiyóre army chief or torfóttun hoiyé. Ar interim government or torfóttun endilla koridor or fáisala goredde yíanoré, endilla siyasi party ziín asé beca diyaiyé kenkua gorér, ar ítarattún interim government ottún fáisala goríbar honó power nái. Yíanolla búth ói baade zibáre public e zita, íbar torfóttun parliament or mazé lizaiyóre mamala yíanoré fáisala gorá foribó, eén hoiyóre BNP r torfóttun ó hoór. Ehá, ziín niki military researcher ókkol asé, itarar torfóttun héndilla recommendation ókkol dedde koridor ibá banadde óite gile Bangladecólla beca beci faida asé dé héçe. Rohingya koumolla ekkada safe zone banaiyóre hána finar modot gorónor mazé yían hámaká zoruri, ar yían modot goráno, ziín niki Bangladecór power ódda security asé dé, iín ó mozbut gorónor ekkada mahabiyuha bonibó, eén hoiyóre, endilla tará kessú corot loiyóre hotábattára hoódde dahá zar, endilla zibá niki koridor bonibó, ibár mazé Bangladec ódda Bormar bordaror ziín niki zaga ókkol asé, iínor mazé fozzat ókkol beca beci cánti nái ar muckilati halot beca beci samna gora foredde, yiánolla bordaror ziyán niki eriya asé, yián hefazot tákibo, Bangladecor armir átot tákibo de yiánolla. Dusra lomborot mari, Arkanottún bairodda bútore golibo de ziín niki mamelat ókkol, bordar kes ókkol asé de, iínor yó hás goríyore Indiyattú ai Bangladecor hámla goríbolla toiyari goríbo de, iínor yó hefazot gorí faribó. Ar Bormar ziín niki bordar asé, híin loi Indiya loi asé de, híin ó Bangladecor kontrolor mar tákibo. Ehá Bormar bútore ziín niki fozzat ókkol ódde hálot híinor thaimot mari Indiyar zibá niki Kaladen project asé, íbar uore yó nuksani foóñsibo ar toittar tiyai zaibogói. Bangladecor ziín niki tholoiya ókkol baade endilla bol dahadihi, baade border security ziín niki asé, iín ó bari zaibo. Ehá Cina, Amerika, Asiyan dec ziín niki asé, itarar dormiyani mare milizuli goríbo de hísabe geopolitical lorai mare hás goríyore ekkada mozbut taalukat bonibo. Baade ziín niki Bangladecor ziyán niki azad dec, baade nize baze hókumot gore de endilla ekkada decor bol diye fán óibo, ar dómki aibar acá hom óibo. Safety security loiyore endilla demakore baraiyore beggúnottún báfi sinti gora foribo. Ar fúañti fúañti Bangladecor uore ekkada bor foijje de ziín Ruáingar masala asé, yiáno hál ói zaiboi, en hoiyore endilla researcher ókkole baade independent media ókkolor torfottún hoódde yiánor yó dahá za. Ehá ziín niki Bangladecor Coast Guard ókkol asé, hítara Bormar héçaguttún Mog bagi ziín niki asé, ítara Bangladecor mare beca beci nicar dabai ókkol, tablet ókkol, átiyar ókkol endilla foóñsadde híinore ziín niki Bangladeci Coast Guard ókkol asé, itarar torfottún dóri feler buli hoiyore operation gorí dórer hoódde yiánor yó zanai. Ehá ziín Bangladecor Coast Guard asé, baade fulic asé de, itara miliyore endilla ziín niki Teknaf eriyar zaga ókkol asé de, iínor mare hóbor faiyore endilla ziín átiyar smuggling gore de híinor dhai uggúare dóribolla giyé de héçe duwa bosta faiye buli hoiyore yó hoiye, ar faiye de héçe uggúa bideci gom G3 rifle ziín asé híin, baade duwa magazine, baade 500 foijjonto ziín decor bútore local banaiye de gun, baade 975 gua guli gula faiye buli hoiyore endilla tarar torfottún elan goijje. Ar 20 tarík May 2025 din ziín Coast Guard Media Officer Lieutenant Harun Rashid zibá niki asé, ibár torfottún ziyán niki Teknafor Coast Guardor zaga asé de híyanor mare raitor 1 baze endilla añára ekkada hóbor fonor zoriya sairgua maincé endilla amburi amburi cisbis ókkol doriyattún loiyore murar bútore golor goi de héçe. Añárar torfottún hóbor faiyore híinore loraiyí, lorar mare añárar torfottún háñtto foijjonto ormikká guli maijjé bar tará endilla dai goi bosta gín eriyore duwa bosta ziín niki faiyé híinor mare cisbis ókkol faiyé buli hoiyore yó hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ehá Mongdodda Teknafor héndilla ziyán niki naf doriya asé, yiánottún Bangladecor héçaki héndilla ziín nicar dabai ókkol ane de héndilla ekkada buñçori goto foóru ziín niki Bangladecor Coast Guard ókkol asé, itara loiyore héndilla mukabela ówa mare ekzon zohóm óiye ar duizon ziyata dóri faijje. Ar tarattún 30,000 foijjonto tablet faiyé, baade uggúa pistol faiyé, sairgua guli gula loiyore dóra foijje buli hoiyore yó hoiyé de yiánor yó zana giyé. Baade ziín niki zohóm óiye de guli maramari mari, ibar nam Abdul Shukkur, 40 bosór. Baade basi duizon ziín niki ziyata dóijje, hítarar nam óilde Muhammod Iliyas, 30 bosór, ar uggúa Nur Muhammod, ekor 60 bosór. Ar tarare héndilla Bormar héçaguttún Mog bagiye héndilla tablet ókkol tarar family re azad goríyore solaibó, ar tiañ foicá dibó, háiti loti asan óibo, héndilla hoiyore Mog bagir torfottún Bangladecor héçake mal ókkol fargara far buli hoiyore yó héndilla source mutabek zana giyé. Ar híinore 19 tarík Me 2025 din fuañitta 4 bazi 30 minitor mazé endilla óiye de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol héndilla Arkanor bútore asé, eçé Ruáingga koumor fara ókkol háli gorí Mog zati ziín asé, iínoré oinno thoónottún, yáto Bangladecóttun, yáto Nepalottún, yáto Indiattún aníyoré zaga gorí dedde yíanoré goto háfta lóti 2-3 háfta óiye de iínoré dahá zar buli hoói, Butidongor Ruáingga ókkolé hoódde yíanor yó dahá zar. Ziín Mog bagi asé, hítara Ruáingga koumoré bala zuri domki di, átiyaror bol loi farattún niyalai di, bilor mazé rakónoré endilla farar mazé ziín gór asé, iínor mazé Mog ókkoloré zaga gorí der. Ar Mog híin óilde Tendue thoón hoóde híanor Singong ziyán niki fara asé, yíanottún endilla becá bicí Mogor femili ókkol ziyán niki Radidong asé, yíanor mazé agottú aníyoré IDP kemp banaiyóre toitta yar age raikkíl, baade tarár zibá niki entezam asé, íba mutabek Tenduettún endilla Mog ókkol Radidongor mazé ziyán niki Zedibarangor IDP kemp asé, yíanor mazé toitta raikkíl, héttun arekbar ziín niki Butidongor Cáh Bazar buli hoói Ruáinggar fara asé de, yíanottún Ruáingga beggúnoré yar age tulí dil de gór ókkol asé de híinor mazé Mog bagi ókkoloré Mogoré golai der hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziyán niki Cáh Bazar asé, yíanor mazé Mog femili 139 femili foijjonto ziyán niki Cáh Bazar asé, yíanor mazé golai diyé buli hoiyóre endilla Butidongottún uggúa Ruáinggaye DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar endilla ziín niki Taminchong ziyán niki Ruáinggar fara asé, yíanottún ziín Mog bagi ókkol asé, itará Ruáingga ókkol beggín niyalai diyóre fara híanot, Taminchongor híanor mazé 80 femili foijjonto endilla goto háftar mazé endilla zaga gorí diyé buli hoiyé, farar mazé ziín gór ókkol asé, iínor mazé Mog ókkol golai diyé. Ar Mog ókkoloré héndilla fara fara golai donor ham 3 macor bútore Mog bagir Thoimya Naingor torfóttun gorí felaibólla buliyóre order diyé hoódde yíanor yó endilla Butidongor hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkol asé farattún niyalai Mogoré farar bútore golai di endilla dairek zaga ókkol banai dedde maáni óilde ziín Ruáingga ókkol asé hítararé Bangladecór mazé bala zuri fargarai di endilla taráre Bangali banai, ziín Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttun Mogoré zaga gorí der, aste aste tará jenosaidor ziín niki ham ókkol asé, iínoré torki goré. Ehá Cáh Bazar hoóde yían Butidong bononor baade 1905or mazé lotiyóre endilla Cáh Bazar buli hoói Ruáinggar nam loiyóre aij foijjonto tifi tágile yó militari hókumot, Borma hókumot yó gorí no fare de endilla ekkán hamoré. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara gorí mosjid modorosa ziín niki furana asé, iínoré edda hótom gorí felaiyé buli hoiyóre yó endilla Ruáingga ókkolé hoódde yíanor yó dahá za. Ar ziyán niki Cáh Bazar asé, yíanottún 2017or mazé tin borat gorí ek borat endilla Bangladecór mazé dáiye goi, endilla yíanor mazé 1000 foijjonto femili accíl. 2017or mazé tin borat gorí ek borat giyé goi, baade Mog bagiye kobza goijjé de híya yó arek borat giyé goi, arek borat baki asé de iínoré farattún niyalai de felaiyé, baade ziín niki Mog ókkol asé iínoré golai diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá, ziín niki Ruáingga ókkolor fara, Butidongottún endilla 37cán foijjonto fara sáf goríyoré Mog bagiye háli gorí félaiyé, ziínor mazé oinno thoón ókkolottún Mog ókkol aníyoré zaga gorí dibar 3 macor bútore Mog bagiye entezam gorér hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla tará larái goijjé buli hoiyóre ziín niki military council ókkolor member ókkolore dóri félaiyóre endilla toitta 1 bosóror bútore yiántu goto hailla 314 zon foijjonto military council member ókkolor family ar military council member endilla eri diyé buli hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorér. Kintu ziín niki Ruáingga ókkol asé, iín ekzonódda eri node, ar Ruáingga ókkolóre endilla sai sitiyóre kotol gorí felaiyé, kessúre zulum ódor baáre gorér, kintu zendilla óuk goi tará larái gorér héen hoilé Mog zati Buddhist dormo ziín asé, iínoré eri de féler tará bái bái, tarár moksód óilde Ruáingga ókkolóre Arkanottún hótom gorí tarár Mogor zomin banon, tarár moksód de hísafe Ruáingga ókkolóre noóile haçi féler, noóile mari féler, noóile zulumot mari rakér, noóile théngot zuta banaiyóre rakér, noóile tabbe banaiyóre rakér, hoódde yíanor yó endilla Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Ehá, añára Ruáingga koum ziín niki endilla bidecór mazé activist leader kualar, itaráre kessú endilla ziín niki dáiye óide NUG, NLD hókumotottún dáiye óide zibá niki NUG hókumot buli hoi banaiyé, itarár torfóttun hoór dilla uggúa fán banaiyé dé éçe CRPH, NUG, NUCC. Endilla tinnúa banaiyé, itará háwarore e tinnúaye hókumot gorér Bormar bútore fozzatore barai felaiyé. Ehá, Arkanor mazé ziín niki Ruáingga tháiyanda asé dé hítarar decítta hók ziín niki Bormar hókumote naingenta uore de zibá niki 1982or kanun banaiyóre Ruáingga ókkolóre decsára bana felaiyé dé héndilla kanun híbare dá aij foijjonto ziín niki CRPH, NUG, NUCC zentará asé, itarár torfóttun báñgi felaibólla buliyóre uggúa razinama gorí nofaré buli hoiyóre endilla Ong Comur midiyar mazé lekédde yíanoré dahá za. Endilla Me macór 19 tarikka ziín niki CRPH or lidar ókkol, NUCC yáni Pyidaungsu Hluttaw Kuzapyu Committee baade hínor lidar ódda, Amyotha Nyinyut Ataipingan Kongsi, NUCC r lidar ókkol, baade CRPH or ziín niki gonsong ókkol asé, itarár dormiyani mazé 19 tarikka uggúa mocora óiye dé héçe 1982or kanunoré endilla bon gorí felaibólla buliyóre tará mocora goijjé dé héçe. Híbar bodola uggúa alok kanun banaiya nái dé yíanolla buliyóre íbare bon gorí nofaribó. Ehón federal democracy r mujeng zibá niki asé, íba mutabek híinoré study goríyoré mocora gorá foribó, eén hoiyóre tarár torfóttun elan goijjé. Ar CRPH or ziín niki lidar ókkol asé, itarár torfóttun 1982or kanunoré endilla 2008or kanun mutabek endilla alok goríyoré sáf gorí báñgi felaiyé hoódde óite gile yó 82or kanunoré raikké lagatar zulum goríbolla. Ar CRPH or torfóttun endilla tará báñgi buli hoi elano goré, kintu mocorar mazé tará fas gorí nofaré. Zibá niki dormiyani hókumot gorédde thaim ibár mazé, zibá foisibong aiccé ke uore de zorurot mutabek CRPH or torfóttun endilla honó kada juab donnan zorurot no. 1982or kanunoré naingenta uore de zibá niki asé, ibálla alok uggúa banaiya nái dé yíanolla buliyóre bon gorí nofaribó, eén hoiyóre saádde eén hoi tará ziín niki elan gorér yían saádde óite gile tarár torfóttun sóiyi democracy re nosá, homabadi asé dé hítarar hókkoré nosá, ar ziín niki kanunoré endilla sóiyi torika loiyóre estemal nogorér, eén hoiyóre Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Kiyólla hoilé zibá 1982or kanun asé, íba fúan no, híba ettorfiya goríyoré bos Ruáinggalla buliyóre banaiyé dé yíanolla. Zibá Kofi Annan Commission buli hoi Arkanolla banaiyé, ibá yó bodolibólla hoiyé, baade bidecór NGO ókkol yó bodolibólla hoiyé, bidecór hókumotor torfóttun bodolibólla hoiyé, UN odda, ziín niki UN Human Rights Council ókkol, baade insani hókkor nomainda ókkolor torfóttun dorhás goillé yó NUG r torfóttun híbare aijjó nizam mari táikke, honó kada nogorér, age añárar modot goró, baade goríyum. Endilla yó hoódde dahá zar NUG r torfóttun 2021 or mazé Ruáinggar uggúa muwada zibá niki Ruáinggalla buliyóre uggúa policy banaiyé dé íbar mazé tará NUG e 1982or kanunoré báñgi felaibó, sáf gorí síri felaibó, eén hoiyóre elan goillé yó aij foijjonto tarár torfóttun báñgi nofele din bodin ódode Ruáingga koumor uore zulum gorér, zulum gorédde híinor mazé tarár torfóttun nizam mari táikke dé yíanoré dahá zar. Ar endilla ziín niki tarár torfóttun 1982or kanunoré dá báñgi no fare, en goddé de gile tará 82or kanun no báñgiyóre 2008or kanunor sáf gorí báñgi felaiyé, hén goré endilla hoddé de gile 2008or kanunor mazé híba asé, kintu híba kiyá no báñger? Taráttun zodi sóiyi Arkanor bútore Rohingya koumoré tháin damaniyóre hók dibolla mone hoitó buliyóre, taráttun edún endilla dhoilla bodhoilla bazi gorá no foittó, duniyar muúntu córmindigi ówa no foittó, kintu tará baáttu zubane hoileyó bútor uwá ziín niki asé, iín kúla hala goríyoré hoi no fare. Ar ziín niki Rohingya ókkolottún zimmadari diyé hoóde híin bos bana duniyattún thiañ hamaibolla ekkada fothú hísabe zimmadari diyé, kintu ítarar honó hotá nái. Íte abar tarár loi gom gualaibolla buliyóre Rohingya ókkolor bodnami goré, Rohingya ókkololla buliyóre hotornak ham ókkol goré, Rohingyar azadir freedom fighter ziín asé, ítaralla buliyóre dhoilla bodhoilla gañt ókkol goríyoré tarár loi gom gualai endilla sempati ókkol fai nizor sit gorom goríbolla kucíc goilleyó din bodin endilla Rohingya koumor uore ziín niki zulum ottacari ókkolor iínor abas tará no tulé, bos bana duniyattún saport mage, añáráre modot goró, thiañ loiyóre faro, endilla hotá loi faro, diplomasi loi faro, ar ekkadattú modot goró, en hoiyóre endilla duniyar torfóttun saileyó zendera activist ókkolor baade lidar ókkolor ítarattú zodi ek camic zodi demak táke de óite gile onora buzí faribá. Demak no táile honó hoó no fore, demak no táile íba manúic boóñc oddúr. Demak táke de óite gile tará ziín niki kanunoré báñgi hén goddé de gile, kanunor mazé asé de bouta híanoré estemal gorér, baade kanunor mazé zedún niki mamelat ókkol asé, hín beggín tará estemal gorér, osóde tará kanun báñgito bóliyóre hín estemal no goittó, tazziki baadda, mohóri baadda tará estemal gorér de onora dekór. Yíanolla bóliyóre tuáñra zodi elómdar óiyo de óite gile, fori loi kiyóre zano de óite gile, tuáñra hínoré buzíte muckil no óibo. Yíanolla agottún buzó, baade demakoré estemal goríba bóli acá gorí. Añárar Rohingyar hóbor gán saiyó de yíanolla bóliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba bóli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.